Helo, Megan Angharad Hunter dwi'n awdur ac yn sgriptiwr. Dyma brolog fy nofel ddiweddara Astronot yn yr Atig. Disgyn. Mae hi'n disgyn yn y nos. Dim ond y tylliannod yng nghanghennau uchaf y coed sy'n ei gweld hi. Pe bai rhywun wedi bod yno, byddai wedi tynnu ffôn o'i boced i ffilmio'r peth. Seren yn ffrwydro, lloeren ar darn o'r lleiad yn disgyn. Ond dim ond wrth i'r peth agosau y byddai wedi gweld mae siap sfer ydy hi, ac mae adlewyrchiad goleuadau stryd pentref Groesloiw yn y metel mirabiliwm sy'n gwneud iddi ddisgleirio. Wrth iddi agosau, mae'r dail yn siffrwd cyffro misg ei gilydd. Neu efallai mae dim ond nerth y tonnau yn y gwynt sy'n creu'r bwrlwm hwnnw. Dydy'r tylliannod ddim yn siŵr. Ond yna, yn dawelach na'r disgwyl, mae hi'n glanio.